Ayu bumanti sida ida dane sareng sami iring titiang mukupul iriki nagingin manut sekadi uleman titiange sapi wanten agung pengampura daging pinunas titiange ring ida dane sareng sami para ulaman antuk penyangra genah lan pisuguh sane katur menawi teu wenten saneuten manut ring sejeroning pekayun ida dane sareng sami. Inggih Bapak Ketut Sudi Kerta maka menggalaning Partai Golkar Jagat Bali sane saha Bali saha anggo pendamping lan uleman sami sane wangi titiang wentane titiang pinaka penyeledi prawartake karya sekali mangkin moddawan nunasring ida dane sareng sami mangdong presida rauh manut sekali uleman lan pengabdin titiang wantah nagingin silih sunwinggil ring sejeroning upasaksi inggih punika manusia saksi beri kalaning titiang nangun karya sekali mangkin. Pulau dalam kayangan babakan puniki saneka sungsung suwun oleh saka 16 paon utawi kepala keluarga wangun titiang ngawit tigang warsa sane sampun lintang singgih punika warsa duang kali putus ri sampune wewangun nan punika puput raris kelanturan antuk nangun karya melaspas mumpuk pedagangan memungkah ngentar gelinggih maupun dosa nagung menawaratno berdasar untuk tawur waspati kalbo sane kedangkapan ngawit rahino sukro manis buku wali gadian pinanggal Masehi 17 Juni warso 2 kali 11 lantur jantos rahino waspati pon buku uye pinanggal Masehi 2 September warso 2 kali 11 sekadi sane sampun kodar ring sejeronin dudonan karya riantukan kelangkung ageng wewangunan lan karya sane laksanayan titiang sareng ikramo banyak adat babakan sinah sampun akeh perbiyo mulupudano lan serana kiyosan sane ketelasan indit perbiyo sane ketelasan singgih punika ring sejeroning wewangunan lasan perbiyo yen tubuhan titiang wenten 12 juta rupiah setiosen ring ayah-ayah titiang kramo sareng sami niki ring nyandro karya melaspas mupuk pedagangan memungkah ngentar linggih maupun dosen agung menawaratno modasar antuk taur ura pasti kalpo puniki nelasan perbiyo sawetara wenten yen kebogan titiang dalar wenten 780 juta rupiah punika sami wewangunan rauh ring karya sekadi mangkin nelasan perbiyo yen sawara dadang titiang 1.520 juta rupiah akeh paridano sane ketelasan sekali atur titiang ring ajeng tapi kolehan titiang saking ketinggian wenten paturunan saking ikramo penyungsung pura puniki wantah presido titiang sareng sami 500 tali rupiah paon dados kuburan titiang wenten 100 juta rupiah lan sane tiosan ngemulihan kala titiang dikoleh wenten sakta 17 juta rupiah wantuan saking guru wiseso dawang warso 2 kali dasa saking Kabupaten Badung dalar wenten 10 juta rupiah wantuan saking guru wiseso dok ngerauhan palungguh bupati dawak tanggal 13 Juli sane wau lintang puniki memulihan dalar titiang saking palungguh bupati wenten 1 juta rupiah saking menggalaning DPR Badung wenten 5 juta rupiah
saking Bapak Made Sudiano wenten 12 juta rupiah. Dadosne paijo saking guru wiseso dawab tanggal 30 Juli punika wenten petang daso 2 juta rupiah. Yang pukulan titian akeh berilano sane kepulihan akhirnya wenten 227 juta rupiah. Inggih Bapak Kecil Sudi Kerta Mako Manggalaning Partai Golkar Jagat Bali saha ama ulaman sami sane wangian titian mabuat pesan pidaging pinunas titiane melungsur sambramo wacana sapisanan pawarah-warah Bapak Ketut mangdo wenten nangge titian sereng sami diki titilan pengancan nyangro resirone titian ngopi dabda budoi ngamargian upo karo agung karyo agung makadi mangkit puniki wantah sekali sapunika presiden yang aduk titiang matur pinako penyelegi perawat karyo ring pura dalam iriki menawi teu wenten atur piuning titiang nyenten manut ring arnyano suang-suang titiang lungsur dahat Sinampura pinako bosananing atur puputan titiang antuk pramosati. Om Santi Santi Santi. Ratu Idarani sareng sami sane wangian titiang paletan parikrama sane mangkin inggih punika pidarta utawi sembrama wacana saking Bapak Dr. Andes Iketut Sudikerta pinaka manggalaning Partai Golongan Karya Jagat Bali inggih majeng ring Bapak Ketut Sudikerta galahi aturan titiang. Logreang dumun dari sejarah pemargin titiang manut kadi sesana nenten manut puniki dari sejarah yang karya ring linggih dewetara kadi sesana sadayang titiang kadi puniki logreang niki wantah titiang luwawu puput nginep dari sejarah yang lombo desa adat sejebak Jagat Bandung puniki mang datang kemang titiang memargi dan titiang mengentos malah niki yang titiang logreang dumun dan manut sejarah sana kali puniki. Selanjutipun sane dahat sucian titiang Ratu Pranda lanang istri. Nalor sane dahat singgih titiang jero mangku menawi lanang istri. Pemekas sangga dewan sane wit ning jagat Kuta Utara sane dahat mustika yang titiang Bapak Made Sudiana. Nalar sepisanan ngaganing mengalu Golkar Jagat Bandung puniki lan fraksi Golkar Bandung puniki mengalu camat Kuta Utara sepisanan penglingsir jero kira-kira wewengkon Jagat Kuta Utara puniki nalar kesarangan antuk mengalu kades maka kalih puniki sane ganteng-ganteng sane dahat kesumaya titiang puniki canggu lan ibu benang puniki jero meneso adat kesarangan antuk projuru sarang sami nalar sane dahat kusumaya titiang pemekas prawatake karya duwe iri-iring pura dalam kayangan jagat kayangan babakan puniki sane dahat kusumaya titiang pemekas Ratu Idodane sarang sami saletan sida titiang micaco bisiki sane dahat tresna sing titiang lan supatin titiang sedurung titiang mapungatur Sumatera ring sejeroning krama agung ngemargiang karya ngentak linggih kadi mangkin puniki ngiring nenten surut-surut lunas pemargi macam ring dewetara sanem linggem linggih dumada disangkaning paswecan itu ring sejeroning pemargin karya ngentak linggih waras pati kalpa kadi mangkin puniki sida mewastu memargi ansar sida labda karya lan sida paripurna malarapan antuk muncarang puja pengacungkaran Om Swastiastu. Krawa agung sane dahat kusumaya titiang ring galah membuat kadi mangkin puniki titiang angayu bahagia nganten ring sejeroning kayun dodane Krama Agung des Banjar babakan kadi banjar adat babakan kadi puniki riantukan sampun sida sumuyuk iring titiang ngemargiang pulau palih suwe dharma ning agama kadi puniki melarapan antuk kayun sane ning nirmala
Mewastu sida pengabdin krama ring sejeroning ngemargian karya ngentek linggih kadi mangken puniki sida memargi paripurna lan labda karya. Inggian punika pemargianyane niki wantah sangkaning pikayun sari membuat ring sejeroning dedane krama sareng sami puniki mangda pengabdin dedane krama ring sejeroning margian karya puniki presida memargi antar kadi punika. Mekadi titiang banget ngaturan susmaning mana susmaning dat nalar sepisanan tunas titiang mangda sida ngelantur ke bejang wekasan. Mewastu sida iraga sinarang sami puniki angge dasar jujur kesukertan kamu lan nagate kadi mangkin puniki mewastu iraga tidak segala segile selunglung sebayan take ngemargiang suwe darmanen kuripan kadi puniki dedane krama agung sinarang sami sadedahat wagyang titiang ring sejeroning iraga ngemargiang suwe darmanen agama ring jaga kadi mangkin puniki janten sampun wenten pinaka dasar iraga ngemargian pulau palih wewangunan iriki ring jagat Bali pemekasipun sane kesinangga ring tering ita kerana duwe inggian punika sane kepahan untuk tigang baga perayaan baga palemahan lan baga pawongan puniki niki pinaka dasar tetua iraga ngemargian suwe darmaning kauripan suwe darmaning agama kadi puniki mewastu sida memargi antar pinaka pengabdin raga sareng sami dan sejeroning ngemargiang baga perayangan puniki mewastu sida pulau palih pemargin nyangga kauripan puniki sida memargi antar patut iraga kramo suang-suang wargi puniki ngemargiang namun genah-genah kita betara linggih-linggih kita betara ring suang-suang paibon suang-suang pauman ring suang-suang kayangan tiga nalar kayangan jagat kadi mangken pergi pinaka angge ring sejeroning krama nunas pengeras titi bakti majeng ring ida sangyang pramokawi mewastu sida iraga kecen pinuntun pemargi sane bebuat angge ring sejeroning lanturan pemargin kauripan puniki selanturipun nen boyojo wantah kadi punika kemanten ring sejeroning raga ngemargiang nangun utawi ngupo piro ring sejeroning linggih betara ring suang-suang widang kadi punika patut iraga nglanturan ngaturan yatnya muastu sida ring sejeroning ida betara melinggih ring suang-suang genah ida betara kadi punika pinaka jenak ida melinggih rika mekati sane kaangge ring sejeroning krama ring suang-suang raina nunas pengrestiti pangubakti majang ida mewastu ida mapaicer sejeroning kraman duwe suang-suang punika pemargi sane membuat angge ring sejeroning lanturan dharma kauripan puniki selanturipun yen sampun sida ketangun punika janten sampun ten presida ida melinggih irika yening ten wenten kayun ring sejeroning krama ngaturan karya pinaka yatnya sane katur ida mewastu ida jenak melinggih rika kaangge ring sejeroning krama suang-suang raina kadi punika mekadi sane kemargiang ring raina mangkin pergi ring wewidangan banjar adat babakan kadi mangkin pergi pemekasipun ring pura kayangan pura dalam kayangan babakan kadi puniki janten sampun enten wenten usaha membuat mecerek krama sareng sami dan presida memargi karya puniki dan presida memargi tangunan linggih betara kadi puniki nah niki membuat pisan kaya dedane krama mekadi titiang kadi mangkin puniki ring sejeroning krama agung banjar babakan puniki nyangre pemargin karya ngentet linggih lan produsen agung kadi puniki kedasaran atau Uraspati Kalbo mewastu sida memargi antar kadi mangkin puniki wantah sakaning kayung sane membuat ia diastun kadi perikan perwatake karya duwe wau janten sampun ten wenten peridana kuanten kayun krama sumuyup puniki kadi punika yen sampun kadi punika maka tetujuan ulangan kayun krama sareng sami pasti ke janten sampun sida kedagingan puniki mekadi Pratiwima sane sida aturan titiang wajar ring dedane krama sareng sami ring sejeroning titiang lewek ring pemohan puniki napi titiang enten menduwe kuanten kayun titiang
ageng pisan pergi rek sejarahnya ngenangun linggih-linggih Utara tadi punika. Risa